Ini tour apartemen ni ya. Tour Jakarta. 我不知道呀。这边了，to AC doctor，to 老婆 not understand. Tapi 老婆 not understand. Me to 这个 apotek atau Kimia Farma. Kimia Farma mau 闹车，这个闹车。You understand? 我的钱，thank you。老婆 not understand，我不知道的。老婆 tu. Man you and Hollywood, Barat, Buddha, you saw me, my friend. Okay? And you too in Instagram, what's the understand? Okay. Okay, bye bye. Thank you and good morning.